Sakantikon rimchaksoa changsatai ia nambegipa salna somaina. Na·simang sakantikon rimchaksoa, na·simang nienga Mrongrakseng Marak channel-ko. Da·alde anga mahari kam nangani gimin Dalu area-chibak re·na gita sienga. Na·simang niangaibo. Na·simangna anga mesokataigen. Biaprangchi sokjoko na·simangna anga pinikataigen. Na·simang joljol video-ko skip ka·gija niangbo. Indake na·simang ia channel-ko niengon, na·simang gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, na·simang channel-ko subscribe ka·e donatbo. Aro bell icon-ko na·simang sikdepe donatbo, jedakode angni gital gital video-ko niksona gita man·gen. Jerangan subscribe ka·kujaengachim, ka·atbo. Aro uandake jerangan video-ko niengachim na·simang namnikpaode like ka·na gita man·gen. Aro saksakgipinna na·simang video-ko share ka·atchina na·simang mol·molna nikenga. Indakeba na·songo anga sing·atna gita sikenga. Na·simang angni video-ko gualanirangko nikgenchim ong·ode na·simang angna comment ka·atchina. Maina na·simangni agananiko man·e anga an·tangko correction ka·na gita man·gen. Uni gimin na·simangni support-ko nanga. Na·simang angko support ka·pabo. Maina angaba gitalgipa YouTuber ong·ani gimin na·simangni support-ko nanga. Maina anga YouTube-ko nigenchim ong·oba, na·simang support ka·jagenchim ong·ode, na·simang angna angni channel-rangko ba angni video-rangko nijagenchim ong·ode, anga indin kulia gitasa ong·aigen. Uni gimin jerangan angna ka·saa aro jerangan namnikpaengachim, na·simang angni channel-ko dakchakatna gita man·gen. Iarangkosan na·simangna aganna gita namnikenga. Da·o joljol na·simang video-ko niangaibo, na·simang nikangna gita man·gen. Niangaichina anga na·simangko mol·molna namnikenga. Hai, niangaibo. Da·o chinga Puragachiao sokbajok. Iginna cha·ani cha·namia. Ino Puragachiao cha·ani cha·emna chinga iangpilgen. Niangaibo. Ia video ka·atani gong. Ja. Iarang. Chai ang parara ia. Maharini kamna, manokni kamna iang nanggenba. Mo ada mo. Chide manokni kamna iang mo. Ma daken, melina man·genma, man·jagenma. Kam ka·e nigen chinga. Ia gari salna belongin tarakane, nauna mungja. Ia inon. Ia mande bangjok. Dalu rama ia. Da·alde anga ia misa cup-ko nikaha, nibo. Cha·ani dokanrango atchonge donga, neng·e mingna bia da·o inona i·bahana. Ia misa cup mi cha·enga ia. Iarang. Ian chinga ianona re·baha. Ia songde ian Dalamgri ong·a. Chong·naba chong·bata. Ia misa cup nongni mane, misa teapot-ni angjongna ia. Da·alnade iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Mingsako anga ia channel-ni through-o mitelna nangnikenga. Da·salni bako je maharini kamo kamko chu·sokatna re·bagipa songni manderangko, aro uandaken angni mama adarangko, aro appa awangrangko, pilak boningrangko anga angni gisik ka·tong gimikchi mitelna gita namnika. Maina indakgipa dal·begipa melina man·gijagipa kamrangko na·simangni dakchakanichi ba na·simangni kam ka·anichi chu·sokatna gita ba tom·tomatna gita kamrangko man·anina anga na·simangko mitelbea aro Nokgipa Isolkoba mitelbea. Ia channel-ko nisoenggipa sakantikon mitelbea. Sakantikon.